Assalamualaikum pambukak kato. Kato dimulai dengan bismillah, ka ganti rokok nan sabatang, ka ganti siriah nan sakapua. Ambo tarah ujuang jo pangka, batang sapek mudo di jambo. Ditibokan sombah dari ujuang lalu ka pangka, ka tampeknyo alek nan basamo. Tajirek tabang ramo-ramo, hinggok mancakam duri saga, tadabuah lalu ka tanah. Ketek nan indak ka disabuik namo, gadang nan indak disanyokan gala, sambah tibo di tangah-tangah. Kasah saija salangkari, batang cimpago urang patahkan, adat limbago di nagari, tuah pidato disambahkan. Anak itiak pandai baronang, pontong kakinyo dek buayo. Duduaklah alek di nan tanang, ambo ka mulai bapidato. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pado sagalo datuak, sayo mohon ampun. Pado sagalo tuangku, sayo bari izin. Jikok disulam, disuji-suji, dikilin sangkuik kain banta, jikok dikanang, dikaji-kaji, asa muasa dahulunyo. Samaso alun bara balun, bungo balun, bijo pun balun. Niaik tasimpan di dalam hati, iyo di hati ibu jo bapo. Nan manjadi niaik jo nasa dek baliau, mintak sungguah pado Allah, nan mamohon pado Ilahi. Sakironyo dapek anak katurunan di warih, nan ka bajawek pusako, nan ka batolong. Kok dapeklah anak si laki-laki, ibaraik cincin di kalingkiang, ka panjopuik dagang nan jauah, ka panyonsong panggilan tibo, ka pambangkik batang tarandam, ka palawan onjak urang ateh dunia. Kok dapeklah anak si parampuan, ibaraik bungo di halaman, limpapeh rumah nan gadang, sumarak anjuang paranginan, acang-acang dalam nagari. Mangko tibolah kutikonyo, nan bak bida-bida rang kini, nan bak andai-andai rang dulu. Ditabang batang kulantak, dikuduang sambilan jari, barkat doa nan jo pintak, basonyo Allah akan mambori. Diborilah anak si parampuan, sari di lahia, sari banamo Rima Octavia orang namokan. Lalu diinang jo diasuah, ditanai bagai mangkuto, nan dijujuang bagai mualo, pamainan pagi jo potang. Dibolikan subang nan jo golang, bagorontok ameh nan balampi, gadih ketek kini lah godang, sampai manjadi anak gadih. Umua ganok bilangan sudah, kini barumua 21, siriah lah patuik naiak junjuang. Dipikia-pikia dalam hati, dipikia lalu dimanuangkan, pandang jauah lah dilayangkan, pandang dokok lah ditukiakkan. Tampaklah urang nan sapadan, hati lakek patuiklah sudah, jatuah pilihan ka nan surang, nan si Nanang urang namokan. Urang baasah balimbago, baso baiak roman katuju, muluik manih paramah pulo. Dek harok raso ka buliah, dek comeh raso ka tidak, mangko ditingkek lah jonjang rang Malayu, ditapiak pulo lah bondunyo. Mamintak tompek nan ka buliah, bakoru ka tompek nan kiramaik, basonyo Allah manggorakkan. Sasuai ruweh nan jo buku, saukua batang ka junjuangan, pintak buliah kok ndak balaku, sinan niaik dilansuangkan. Sapokek sagalo niniak jo mamak, saizin datuak jo pangulu, dihadirkan sopia bolahan, dihimpunkan korong jo kampuang. Nan jauah makanan panggia, nan dokok makanan imbau, mangko dijopuik lah marapulai, dijopuik sarato jo adatnyo. Lah basuluah matohari, lah bagalanggang mato urang banyak, kok alek lah sapanuah rumah, kok jamuan lah salingka kampuang. Sananglah hati niniak jo mamak, panuahlah runggo hati bundo, mangucap syukur ibu jo bapo, utang nan alah talansaikan. Tungkek gala Amat Dirajo nan sitaba di baliak papan, jikok salah tobatlah ambo, jikok bana samo diamalkan. Tambilang di rumpun lansek, tasisik di ruang lantai, ambo bilang sado nan dapek, nan indak dipulangkan ka nan pandai. Ambacang di tangah padang, ditakuak tangah duo tingkek, batang pauah sadang babungo. Jikok dirantang namonyo panjang, elok dikumpa naknyo singkek, singkek sakiro ka paguno. Pisau sirawik parancuang kalam, kalam panikam biri-biri, badan takuik sarato salam, salam lalu titah kambali. Kapado Malin lah sabari sapatah kato. Manyambah kapado Allah manitahlah. Iyo manyo Malin. Iyo ko ambo. Jikok tantangan sombah manyombah kapado Allah, ampun jo maoh dilatakkan ka tongah karapatan niniak mamak nan basamo, sarato sanak jo sudaro nan hadir pado ari kini, talabiah-labiah dek Malin yo agiah ambo maoh. Iyo samo. Adopun pakarjaan nan akan diparsombahkan di hadapan sagalo datuak, daharibaan sagalo tuangku saisi jamuan kasamuanyo. Iyo. Jikok dikaji ujan nan bamulo, panyakik nan baasa, kato nan bapokok, pakarjaan nan bajunjuangan, kini baikolah nan ka manjadi asa mulo jo pokoknyo. Iyo. Talatak puntiang di ulu, di bawah kumpalan tali, asa mulo kato dahulu tigo lembago nan tarjadi. Iyo. Malah tigo nan tarjadi, partamo sombah manyombah, kaduo siriah jo pinang, katigo baso jo basi. Iyo. Sombah manyombah dalam adat, tali batali dalam undang, tasabuik di muluik manih, tapakai di baso baiak. Iyo. Muluik manih talempong kato, baso baiak gulo di bibia, di dalam cupak nan bapiawai, banamo adat sopan santun. Iyo, bana. Adat di lauik bajuru mudi, adat di sabuang bajuwaro, adat di alek barajo jonang. Iyo. Tasabuik tantang si juru mudi, tawu di angin nan basiu, tawu di ombak nan basabuang, pandai manjago pasang jo turun naiak. Iyo. Tasabuik tantang si juwaro, tawu di tuah sisiak ayam, tawu di gulang ka mangicuah, pandai managah manang pintawo. Iyo. Tasabuik pulo tantang si rajo jonang, tawu di eriang nan jo gendiang, tawu di caka dengan kaik, mato nyalang talingo nyariang, pandai manjago labiah jo kurangnyo. Iyo. Baa lah nyo di nan sakarang iko kini, gabak di hulu tando ka hujan, lah gadang ayie di tapian, cewang di langik cando ka paneh, lah masak jamua di halaman. Iyo. Kilek baliuang alah ka kaki, kilek caramin lah ka muko, iyo dek mamandang kapado korojo jonang. Iyo. Lintabuang jo saniang baka, urang mamukek di pagi hari. Jikok dipandang dari ujuang lalu ka pangka, dari tangah lalu ka topi. Iyo. Hidangan ayie lah taratu, hidangan kuah lah talayang, hidangan nasi lah tarantah, iyolah bak bunyi hodi Malayu. Iyo. Nak ilia ka batang hari, ka mudiak ka Paua Kamba, babelok jalan ka Pariaman. Iyo. Minumlah ayie nan tarisi, sarato jo wadah nan ka tangah, nak sanang hati kami si pangkalan. Sakian sombah kabake Malin. Lah sampai dek rang kayo? Sakirolah. Ramo-ramo si kumbang janti, katiak endah pulang bakudo, patah tumbuah ilang bagonti, kini tibo giliran ambo. Iyolah. Assalamualaikum, palupuah batang malapari, pucuak manimpo ka jumbai, dibok nak urang ka batipuah. Sungguah pun ambo togak badiri, bukanlah urang caradiak pandai, ujuiknyo ka duduak nan basimpuah. Babaliak kito ka nagari, kumbali kito ka surau, anjuran pamarentahan jo niniak mamak. Izinkan ambo togak badiri, ukua jo jangko kok talampau, maaf dimintak banyak-banyak. Badia japun di Bangkahulu, panembak kapa di muaro, barilah izin ambo dek malin jo pangulu, bari maaf dek niniak mamak nan basamo. Tajirek tabang ramo-ramo, hinggok mancakam duri saga, tadabuah lalu ka tanah. Ketek nan indak disabuikkan namo, gadang nan indak disanjuangkan gala, samba tibo di tangah-tangah. Anak itiak pandai baronang, pontong kakinyo dek buayo, duduaklah alek di nan tanang, ambo ka mulai babicaro. Iyolah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kapado sagalo datuak sayo mohon ampun, kapado sagalo tuangku sayo bari izin. Bukan tambilang manggulampai, tambilang untuak panggali pakuburan, bukan mambilang tandonyo pandai, pambilang untuak diparsambahkan. Dipanggang-panggang, diasok-asok, dikirai-kirai, dibaka tatangguak ikan sigulamoh. Dibilang-bilang, diatok-atok, dicurai, dipapa, dibukak astambo lamo. Takalo maso dahulunyo, di maso musim saisuak, samaso bumi basentak turun, langik basentak naiak. Lauik sacampak jalo, tanah darek balun nan leba, nan tumbuah Gunuang Marapi. Lorong di niniak moyang kito, jikok dikaji asal usulnyo, sopia balahan tigo jurai. Sajurai ka Bandaruhum, sajurai ka Banda Cino, sajurai ka Pulau Ame nangko. Pihak dek Sutan Rajo Mahadirajo, taniaik di dalam hati, tacinto di dalam kiro-kiro. Balahianyo maso itu, cukuik jo coti bilang pandai. Dek lamo dondang balahia, mak, di dalam lauik Baharullah, tampaklah api takijok-kijok gunuang suatu maso itu di puncak Langgapuri banamo Gunuang Marapi. Sinan sirangkak nan badongkang sarato buayo putiah daguak di batu amparan putiah di bukik pata patigo banamo Bukik Siguntang-guntang. Dari mano titiak palito di baliak telong nan batali, dari mano asalnyo niniak moyang kito, iyo di lereng Gunuang Marapi. Basentak turun ka bawah lah tibo di Guguak Ompang, di sinan Ligundi nan baselo, sinan pulo bataratak sabalun bakorong jo bakampuang, sabalun bakoto jo banagari. Samaso badeta-deta upia, samaso bacawan panarahan. Dek lamo alam baputa, urang batambah kambang juo, kamanakan manjadi banyak. Dipabuek sawah jo ladang, dibuek adek dikarang undang, disusun tangkai ciek-ciek, dipakukan ka tiang panjang, makanan urang tigo luhak. Manolah luhak nan tigo, nan tuo Luhak Tanah Datar, nan tangah Luhak Agam, nan bonsu Luhak Limo Puluah. Lalu ka rantau jo pasisia, alam surambi Sungai Pagu. Manuruik bari jo balabeh adat, nan salirik Gunuang Marapi, nan saedaran Gunuang Pasaman, sajajaran Sago jo Singgalang, saputaran Talang jo Kurinci. Sinan sirangkak nan badongkang sarato buayo putiah daguak, sampai ka pintu Rajo Ilia, durian ditakuak rajo, sipisak sipisau anyuik, sialang balantak bosi. Sampai ka ombak nan badabua di bawah lauik nan sadidi, sailiran Batang Sakilang, rawo jo mampak tumbuah sarato gunuang maharintang. Pasisia Banda Sapuluah inggo taratak Aia Itam sampai ka Tanjuang Simalidu. Pucuak Jambi sambilan lurah, jikok dikambang saleba alam, jikok dibalun sabalun kuku, tantang nangko disudahi kalam dek ambo, sakiro itu malah dahulu. Kalilawa di Pulau Rimbang, anak ruso mati tadabia, jikok gawa mohon ditimbang, jikok doso ampun labiah. Urang Padang maanyir banang, dikumpa, dilipek-lipek, dipatah patigo, jikok dirantang namonyo panjang, elok dikumpa naknyo singkek, singkek sakiro ka paguno. Sairiang balam jo barabah, barabah lalu balam mandi, sairiang salam nan jo sambah, sambah lalu titah kumbali, kapado urang kayo lah sambah subari sapatah kato. Manyombah kapado Allah, manitahlah malin. Ah, mano urang kayo? Iyo iko ambo. Jikok tantangan sambah manyambah kapado Allah, ampun jo maoh dilatakkan ka tongah, karapatan niniak mamak nan basamo, sarato sanak sudaro nan hadir pado malam kini, nan talabiah-labiah dek urang kayo, bagian pulo ambo maoh. Iyo, samo mintak pado Allah Subhanahu. Adapun pakarjaan nan akan diparsambahkan di hadapan sagalo datuak dan haribaan sagalo tuanku saisi jamuan samuanyo. Iyo. Jikok dikaji bana, ujan nan bamulo, panyakik nan baasa, kato nan bapokok, pakarjaan nan bajunjuangan, kini beko lah kan asa mulo jo pokoknyo. Iyolah. Talatak puntiang di hulu, di bawah kumpulan tali, asa mulonyo kato dahulu, tigo lembago nan tarjali. Iyo. Partamo sambah manyambah, kaduo siriah jo pinang, katigo baso jo basi. Iyo. Sambah manyambah di dalam adat, tali batali dalam undang, tasabuik di muluik manih, tapakai jo baso baiak. Iyolah. Muluik manih talempong kato, baso baiak gulo di bibiah, di dalam cupak nan bapiawai, banamo adat sopan santun. Iyo. Adat di lauik bajurumudi, adat di sabuang bajuaro, adat di alek barajo janang. Iyo. Tasabuik tantang rajo mudi, tahu di angin nan basiru, tahu di ombak nan basabuang, pandai manjago pasang dengan turun naiak. Iyo. Jikok tasabuik tantang si juaro, tahu di tuah sisiak ayam, tahu di gulang nan mangicuah, pandai managah manampin taruah. Iyo. Jikok tasabuik tantang si rajo janang, tahu di ereng dengan gendeng, tahu di cakah dengan kaik. Mato nyalang, talingo nyariang, pandai manjago labiah dengan kurangnyo. Iyolah. Baalah nan sakarang iko kini, gabak di hulu candokan hujan, lah gadang aia di tapian. Iyo. Cewang di langik cando ka paneh, lah masak jamu di halaman. Kilek baliwang alah ka kaki, kilek caramin alah ka muko, iyo dek mamandang kapado karajo janang. Iyo. Lintabuang jo saniang makah, urang mamukek di pagi hari. Kok dipandang dari ujuang lalu ka pangka, dari tongah lalu ka tapi. Iyo. Jikok idangan aia lah taratua, idangan kuah lah talayang, idangan nasi lah taranta, iyolah bak bunyi hodi Malayu. Iyolah. Nak iliah ka batang hari, ka mudiak ka Pawo Kambah, babelok jalan ka Pariaman. Minumlah aia nan tarisi, sarato juadah nan ka tangah, nak sanang hati kami sapangkalan. Kan baitu bana panitahan urang kayo tadi? Iyolah. Yo, tampaknyo kok satantang itu urang kayo, setelah dipiyo pitidoan, mungkin lah ka singkek pulo nan ka baliannyo urang kayo. Iyo. Pandai sikek jo Sungai Buluah, babelok jalan ka Padang. Sadang babuek kami lai namuah, kok kunun makan nan tahedang. Nak duo kato sairiang, rami lah pasa Pulau Punjuang, rami dek anak mudo-mudo. Kasiah bajujuang sapanjang titah kami timo, baitu nan kapulangan somba lah sampai urang kayo. Lah sampai dek Malin? Umpamolah. Iyo, kok lah sampai dek Malin, nampak iyo ado sabarih sombah lai bak janyo urang tukang pidato. Iyo, bana. Nan taraso-raso di hati, nan takilang-kilang dek mato, nan bak duri dalam dagiang, nan bak tulang dalam rongkongan. Iyo. Iyolah dek mamandang sawajah hidangan minumannyo makanan. Iyo. Ado masak siang, dek ado masak malam. Lai diindang di tompi toreh, dipiliak atah ciek-ciek. Iyo. Dek pipik indak saikua, dek jaguang bukan sabatang, nan mamasak baduo jo batigo. Iyo. Ayam kuriak, ayam patah, nan panagak-nagak di pintu. Nasi ko antah lambiak, antah matah, maklumlah, nan mamasak anak jo minantu baru. Iyo, bana. Kok ado luak lembangi batuka bedane, barubah dipandang mato, ilek janyo hati. Iyo. Kok ado nan sarupo itu nyo Malin, buliah nak kami tukali baiak-baiak, namun nan kok tidak, sombah naiak. Sakian sombah kabake Malin. Lah sampai dek urang kayo? Sakirolah. Iyo, dek lah sampai dek urang kayo, kan iyo ado sabarih lai bak jo urang tukang pidato. Iyo. Nan taraso-raso di ati, nan takalang-kalang di mato, nan bak durih dalam dagiang, nan bak tulang dalam rangkungan, iyo dek mamandang sawajah hidangan minuman jo makanan. Iyo. Ado nan masak siang, ado nan masak malam, lai diindang di tompi toreh, dipiliah atah ciek-ciek. Iyo. Dek pipik bukannyo siku, dek jaguang bukan sabatang, urang nan mamasak baduo jo batigo. Iyo. Ayam kuriak, ayam patah, nan panogak-nogak di pintu, nasi ko antah lombiak, antah matah, maklum nan mananak anak minantu baru. Iyolah. Jikok ado luak lembang batuka bedane, barubah dipandang mato, ilek nanyo ati. Iyo. Jikok ado nan sarupo itu, mintak ditukali ka kami baiak-baiak, di ati lai ado nak kami tukali, namun nan kok tidak, sombah naiak. Kan batua bana kato urang kayo tadi? Iyo. Iyo, tampaknyo kok sajo itu urang kayo, lai dak diujuik disingajo nak jadi sipokok sipangkalan pulo malah kami. Iyo. Namun kok diujuik disingajo nak badirilah sapanjang pakaian niak mamak pambalakangan iko. Katambahan daripado itu, urang kayo bakabun-kabun candonyo asok, urang mamaram rantiang palo. Jikoknyo harum ka kami singkok, iyo nak mintak ditunjuakan iku jo kapalonyo nah, urang kayo. Sakian sombah sampai. Lah sampai dek Malin? Umpamolah. Bakabun-kabun candonyo asok, urang mamaram rantiang palo. Kiyo nan harum ka kami singkok, mintak tunjuakkan iku kapalo. Kan baitu bana panitahan Malin tadi? Iyo, bana. Iyo dak lai kok satantangan dari itunyo Malin. Angku kapalo mandi angin tasisiak kari sabilah. Kapalonyo bismillahirrahmanirrahim, ikuanyo alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim.